Ntawm no kuv los piav txog ntawm kuv tus qaib dib ntawm no. Tus qaib dib no kuv tu puag thaum me me, thaum uas tseem nyob hauv lub qai. Muaj ib phaum mob ces tus poj qaib puag ntawm lub zeg ces tus poj qaib cia li sawv mus tsis puag cov me nyuam lawm. Ces kuv thiaj muab cov qai coj mus khaws coj los tso ntawm ib co xua nplej. Ces kuv tsis pom qab li cas ces kuv thiaj li yuav mus muab ib co xua coj los tso hauv lub tawb ces lub xab ntawd ces kuv li mus muab ib lub npoov diam los yog npoov teeb cig fais fab ko coj los tso ze ze rau ntawm ko, sov sov cov qe ces cov qe li mam daug ua me nyuam. Ces kuv tu thaum me me nyuam mos mos liab los loj li no tus lau qaib no ntag. Tiam sis kuv tus lau qaib no kuv muab tso xwb, kuv tsis yog muab kaw, kuv tso xwb. Ces kheej mus rau nram kwj ha tej los tom lawv tej ntug vaj tej ib qho rau qho ze ze ntawm kuv no xwb. Tiam sis kuv tsis nyob tsev lawm, ces kuv mus tsham rau tom cov kwv tij neej tsa lawm ces hnub ko kuv tsis nyob tsev ces kuv los txog tav su, ces kuv los txog ces tsis pom kuv tus qaib lawm ces kuv tias, Kuv tus qaib mus qhov twg lawm? Ces kuv mus nrhiav tag tsis pom ces kuv tias, Yog ua cas twb yog muaj neeg nyiag lawm xwb, kuv tus qaib tsis pom lawm. Ces kuv thiaj li mus nrhiav qhov txhua chaw seb puas pom muaj neeg cuab no los kuj tsis pom muaj neeg cuab qhov twg thiab. Ces kuv tus qaib ko ces yog qhov tseeb tiag ces yog cov tib neeg uas lawv kheej coj qaib tuaj tom ncaws es lawv thiaj li tso ncaws ces lawv thiaj li muab kuv tus qaib nyiag mus lawm. Lawv nyiag kuv tus qaib ntawm no mus coj mus muag rau pem kiab. Ces kuv twb mus nrhiav tau ob peb hnub tsis pom ces muaj ib co kwv tij nyob ze rau ntawm kuv ib cheeb tsam ntawm no nws thiaj mus txog pem nroog, ces thiaj pom kuv tus qaib nyob pem nroog. Ces tias, Ub, los hais rau kuv tias, Tij laug, koj tus qaib ces twb tawm nyob rau pem nroog los yog nyob rau pem kiab lawm, tiam sis lawv muab txiav ib tag lawm, yog koj tus qaib lawm nyob pem no. Ces hnub ko kuv thiaj li khiav kom ib tug txiv ntxawm nyob ntawm zos no pab thauj kuv mus muab kuv tus qaib pem ko. Kuv mus txhwv kuv tus qaib pem ko, ces kuv tus qaib no lawv muab muag li pheej pheej yig xwb, yog lawv nyiag xwb lawv muab muag pheej yig xwb, lawv muab muag 203 nyiaj Nyab Laj. Ces kuv thiaj mus txhwv pem Nyab Laj. Kuv mus txog pem Nyab Laj ces kuv hais tus yawg Nyab Laj ntawd, tus yawg Nyab Laj tias yog yawg Nyab Laj yuav 205 no, tiam sis ib me ntsis tus yawg Nyab Laj tias lam hais li ntawd xwb ho yuav ces qhov yuav tseeb tiag ces yog yuav 203 xwb. Es koj yuav no los koj ho txhwv rov qab no ces kuv muab nyiaj rau Nyab Laj ces kuv ho coj kuv tus qaib rov qab los lawm. Tau muaj li ib as thiv los yog ib kiab ntawm no, ces lawv ho rov qab mus txog pem kiab ces lawv ho pom tus tib neeg uas nyiag kuv tus qaib ko mus txog pem yim Nyab Laj ko thiab nqa qaib mus muag thiab. Ces lawv thiaj li hais qhia rau kuv hais tias tus tib neeg uas nyiag koj tus qaib lawv twb pom lawm thiab lawv twb paub lawm, tus Nyab Laj twb hais rau kuv lawm no ces rov qab los qhia kuv tag kuv li mus hais, hais tau tus Hmoob ko lawm thiab tus Hmoob ko ho them kuv qhov nqe uas kuv mus txhwv kuv tus qaib los thiab them me ntsis nqe taw me me quav xwb rau qhov uas kuv mus nrhiav qaib thiab kuv mus nqa qaib pem Nyab Laj los xwb. Tiam sis ib zaug no peb ua neej nyob yog leej twg muaj npaum li cas leej twg yuav npaum ntawd xwb. Tsis txhob mus muab luag tej nyiag coj mus ua yus tug li ntawm ko. Muaj ib hnub vim muaj lub ntuj nyob saud, lawv yuav pom lawv yuav rau txim rau yus, ces muaj ib tug yuav paub yuav pom xwb noj tsis tau ntau na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov uas tub tub sab thiab nyiag nyiag qhov ub qhov no, yog tom qab mus leej twg tseem rov nyiag ntxiv ces kuj yuav mag raug nplua li txoj kev txoj cai nyob ntawm lub teb chaws na. Kuv tus qaib no kuv tu thaum me me los kuv yeej saib ntsoov li, tiam sis hnub ko vim yog kuv tsis nyob tsev lawm xwb. Yog kuv nyob tej thaum kuv twb ntes tau thaum uas lawv coj tuaj sib ncaws es lawv nyiag ko lawm. Tiam sis kuv tsis nyob es kuv mus tsham kwv tij tuaj hu mus nrog lawv sib tsham ua si lawm, es kuv tus qaib thiaj ploj. Kuv tus qaib no mas txawm ploj mus txog qhov twg los kuv yeej paub, vim kuv tu thaum me me los kwv tij neej tsa sawv daws cov uas nyob ib ncig ntawm peb no leej twg pom twb paub kuv tus qaib zoo li cas los yeej paub txhua nrho. Tus tib neeg nyiag kuv tus qaib no mus muab lub ib txiav tag nrho sab saud, txiav ib yam nkaus tus niam kaw, txiav cov ntsis saud thiab txiav lub ib uas tog ntev tod ib tog pov tseg lawm, thiab muab lub ib hauv qab, ob daim phuam hauv qab muab yim ib tog pov tseg thiab rau kom tsis txhob paub no, tiam sis kuv kuj paub thiab. Ces thov txim ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv hais mus xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo.